Nah, jadi Pak Nur, ini kan lah ke-10 tahun kito nikah. Lah bulan puasa wage. Maksud aku, tahun ini puasa kudai. Luk mano kamu nak ngimami aku, amu kamu luk ini puasa ndik, sembayang ndik. Mangku tu amu hari siang tu mpuk awak ndik puasa tu jangan merokok di luar, minum kopi di luar, ya puasa kudai, kan awak ni lah tuo. Umur ni lah 40-an maksud aku. Cubolah kamu pikir kamu, dinjuk Tuhan jatah umur 50 ah. Berarti tinggal 10 tahun lagi. Urung nian kamu puasa. Anak lah besak, yak maluan, luk mano kamu nak ngajari anak? Amu kamu aja ndik puasa. Kerjo kamu tu ndik pulo berat, hari-hari mancing. Mancing ikan kecik-kecik tu pulo dapat.